pa séga tipik de La Rényon, in, sé in séga ke moin la trouvé. Anfin, moin la trouvé, le stil nou la trouvé, koi, mé dir, pou linstan, mi la poin séga i rosanm séga Rasine de La Rényon. Voilà, sorti Rasine Tatane, zafèr, banna, sété dé trik Moris, koi, in. Parske pa fé du seggae, bon, sé pa, anfin, nou, la, mé sé in mizik de mélanz. Pou moin, le seggae, sé le séga, an fèt. In ? Sof ke, banna, li lé in ti pé, in pé pli lan, koi ke se soi. I apèl sa le seggae parske i sort Moris, bin, nou, nou apèl sa maloya, parske nou la éséyé la fé, mé dir, sinon, sé la mèm shoz. In ? Mé moin, mizik i inspir in pé partou, du reggae, du séga, du maloya, du, in ? Pétèt sé sa osi i fé la koulèr ke moin néna osi, in. In, pa la koulèr la, in. La koulèr mizikal, tu vois. Pétèt sé sa i fé osi, parske té ékout in pé kan la sorti, té ékout Rasine Tatane, té ékout Rasine Tati, té ékout Néséyé, tu vois. Té ékout Jean-Claude, koman, Michel Admette, té ékout tout sa, tu vois. Fé ke sa la arondi in pé tout, koi, pou Rasine des Îles. Anfin, mi di, bah, mi pa inspir amoin dé zot, in. Mé sé pétèt sa osi la fé la koulèr osi, ke zordi mi donn. É lé mizisien ki zoué avèk moin, la plipar, sé dé profésèr, tu vois. Épi tout la parti lékol de mizik é tout, sof moin. Moin, konm mi di, konmsa, mi zoué pa la mizik, mi lé otodidak, mi ékri pa mé tèks, mi zoué okin instriman, é mi gingn konpoz mon mizik. Sa, banna i apèl sa in don Bondié, pétèt, in. Mi ékri pa tèks, mi konpoz pa de mizik, mon trik konmsa, tu vois. Mé mi koné sa, mi sava. Ziska mintnan, néna 22 zan, lé konmsa, é mi pans ke lé mizisien osi, i trouv in pé bizar, i di, Gérard, koman i fé, tu vois. Bin, koman mi fé ? In ? É fé ke moin, mi di konmsa, nou la monté an puisans, an fèt. In, mi di koman, ou fé CD, fur é mezir, ou trouv le pli zoli mélodi, de tanzantan, zafèr. Apré, néna dé troi i rosanm, in trik konmsa, sa lé normal, tu vois. Mé mi di, dopi kan nou la komansé ziska zordi la, mi di, la monté mèm, koi. Le son la monté, lé mizik la monté, la mélodi la monté, lé mizisien la évolié, tout ansanm, lé gayar, lé gayar. Pou moin, lé gayar. Moin, mi èm bien sak ziska zordi, 23 zan, mi fé, koi. In, dayèr, koi, défoi, kan mi ariv, moin lé in pé fatigé la, mi pran in vié CD, mi ékout, mi di, ouais, apré, ou aprann lot, ou ékout, konpran ? É fé kèlkepar, bon, mèm si mi èm demoun, mi préfèr moin, tu vois. Konmsa. Oh, mèm si zordi mi shant, pou mon bann sèr, i antann pa klèr. Oh, mèm si zordi mi koz, pou mon bann frèr, ke i oi pa klèr. Eh. Mé moin lé sir dan zot malèr, zot i antann tout mon doulèr. Oh, mèm si zordi mi koz, pou mon bann sèr, i antann pa klèr. Oh, mèm si zordi mi shant, pou mon bann frèr, ke i oi pa klèr. Mé moin lé sir dan zot malèr, oté zot i oi tout mon doulèr. Parske mi di moin, mi di moin. Alé si mon do, voilà. Wa mi port mon fardo. Oui, mi port mon fardo. An album mèm, moin néna konbien, moin té, moin néna 12. Sèrtin moman, kan ma fé in kasé osi, moin la fé in CD maloya. Alor, pétèt demoun i koné pa moin désou sèt labèl-la, koi, in. Mi fé osi du maloya tradisionèl, avèk mon bann kouzin, bann Rangé, dayèr, le CD i apèl La Famille Rangé, koi, in, shant kabaré. Épi le dèrnié, moin la fé Ouva le monde, la, i trèt in pé, bin, Ouva le monde. Moin, mi di konmsa, sak i spas, konpran la, si pa la guèr, sé la mizèr. Konpran, si sé pa la, mi sé pa moin, mi di, ouais, lé gars pou détrui la foré, or sé nout poumon, èske ou poz lé zanfan, poukoi lé bien su in pié d'boi, lékol i aprann pa sa, koi. I aprann listoir Vercingétorix ou in trik konmsa. Aprann lé zanfan poukoi lé bien su in pié d'boi, pou pa koup pié d'boi la, tu vois. Mé mi di konmsa, i détrui la foré, i détrui tout, é la mèr, i pèsh sa an vrak. Konpran, i détrui tout, i détrui tout, épi sa va le monde. Droi dan le mir, koi. Voilà koman. Apré, moin néna in morso pèrsonèl, koi, pèrsonèl pou moin. É apré, néna osi, mi pans ke demoun va rotrouv sa ladan, i apèl Bèlmèr. Apré, néna in morso, moin la fé in ti pé, Mi sit pa lé non politik, parske la, dopi kan mi shant Racine des Îles mèm, mi zamé mèt in prénon, apar Mathilda dedan, in, Mathilda pou rimé, Mathilda fé atansion o sida, sé sa ma mèt kom prénon. Sinon mèm, mi shant in morso in ti pé la politik, parske mi di, néna 22 an, mi fé la mizik 23 an, mi fé dé demann de sibvansion, mi zamé gingn 1 éro, tu vois. É kan ou voi lé gars i gingn 300 000 éro, 100, 180 000 éro de sibvansion, pou fé koi, mi koné pa. In, zot lé mèm pa koni du monn la mizik. É moin, mi di konmsa, partou ousa mi pas, demoun i èm, mi konpran pa poukoi. Parske sé pa, mi pa jalou, in, mé mi di koman in zis milié lé bien gayar, mi di, sé lé bann dirijan, mi parl, koi, tu vois. Kisa i komann La Rényon, èske lom i komann La Rényon, lom o pouvoir, oubien sé lo pouvoir i komann, oubien sé larzan i komann, bon, voilà. Mé mi di konmsa, apré, kan ou koz tro for la, mi di koman, vit fé, i mèt in kroi dési, tu vois. Mé moin, mi di koman, moin néna in gran gèl, épi mi doi pèrsone rien, koi. In, dési lo CD mèm, néna sink tit. Parske moin, Racine des Îles, Gérard Ranger, pou sité ke, mi fé dé maxi toultan, mi fé in album apré. La, mi fé in maxi la, pétèt lané proshèn, ou si Bondié pitié. Tu vois, ma fé in ot maxi, é apré ma fé in album. Mé lé konmsa, ziska koi, sak Bondié i pèrmèt amoin. Mé sinon, na sink tit, é moin la rofé osi, moin lé la mèm, an pli zoli, koi. In, mé mi di, la, lo son lé pli danzéré, lé kuiv i souf dedan, parske o dépar, mèm kan la komansé, moin té pa tronpèt ankor, kan ma fé moin lé la mèm, tu vois, ma avé klavié. É mintnan, la, néna lé kuiv é tout dedan, in trik konmsa, mé mi di, lo son lé super mèm. An fèt, sé la pou lalbum. Pa bezoin kloné, pa bezoin gravé. Alé voir an magazin, oubien sa, sé koi, trouv amoin, demann amoin si la pran CD, zot va voir koman i lé lo son, gayar. Apré, na zoli foto tout dési, bon, trik konmsa, tu vois. Parske in CD gravé, koné, la poin. Moin lé pa ditou médiatizé. Si pou rofé mèm la, ma alé plis vèr lé média. Mi pans ke si, par égzanp, moin té médiatizé, moin té ot shoz, koi, in. Moin té ot shoz, anfin, moin noré pa été ot shoz, mé moin noré été pli loin. Parske mi di konmsa, na bonpé moun i di amoin konmsa, té, Gérard, kosa ou fé ankor La Rényon, na pi ta plas isi. Tu vois ? Moin, sé pa sa mi viz, moin. Mi viz ke domin matin, mi lès in tras, ke lé zanfan ki vien dèrièr, i ékout, i di sa, moin la té pa kouyon, tu vois. Parske si, vréman, parske mi di koman, mi fé de la prévansion, tu vois, in, atravèr mé shanson. Mi di, mi sa pa shant bann gars, fé pa sa, fé pa sa, in. Mi fé de la prévansion, la délinkans é tout, bann trik konmsa, tu vois. Bin, mi pans ke mi mérit ot shoz ke anvèr bann moun, dirijan la, tu vois. In, moin lé pa rekoni, mé a shak foi, i ariv in politik, tousa, i vien di amoin vien shanté. Mé apré, kan na dé gran fèt, i invit group a lékstérièr, tu vois. Sé sa, mi trouv lé domaz, koi. In, lé domaz. Moin, mi di osi, sé pou rofèr la, mi sra plis médiatizé, koi, si domin matin lé a rofèr. Moin lé pa dan zournal, tout bann trik konmsa, mé kan i di Racine des Îles lé pas sur sèn, la, dayèr, mi pas o Tampon Florilège, la, bin, ou va voir ke demoun i lès pa moin tonbé, koi, in. Osi bien ke dan sèt éshanj la, lamour sur sèn, ke mi dégaz pou mon piblik, é mon piblik, dan lo fon, i dégaz lamour pou moin osi, anfin, pou nou, pou Racine des Îles. É sa, mi trouv lé zénial, sa, é mi largra zamé pou rien o monn, koi. Ils ont partagé le monde, mais plus rien ne m'étonne. Mais plus rien ne m'étonne, aïe, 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 plus rien ne m'étonne. Ils ont partagé le monde, eh maman, mais plus rien ne m'étonne. Moi, plus rien ne m'étonne, oh, yo, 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 plus rien ne m'étonne. Ils ont partagé Africa sans nous consulter. Et ils s'étonnent que nous soyons désunis. Une partie de l'empire mandin se trouva dans les Wolofs. Une partie de l'empire Mossi se trouva chez les Mossi. Une partie de l'empire Soussou se trouva dans le Ghana. Une partie de l'empire mandin se trouva chez les Mossi. Ils ont partagé Africa sans nous consulter. Et ils s'étonnent que nous soyons désunis.